Hoy hablaremos de vicios sin hablar de vicios. Bienvenidos a este nuevo podcast que hará vibrar tus sentidos. Esto es El Ascensor. Bienvenidos todos a nuestro primer podcast, ¡El Ascensor! Hermano, qué bueno estar contigo en cabina, hermano. Te quiero más que un toddy frappé. Yo te quiero más que el tomo de cabimas. ¡Buenísimo! Y eso bastante. Bueno, quiere decir que aquí hay cariño en esta cabina. Malmente y comúnmente cuando escuchas la palabra vicios, se te viene a la mente drogas, alcohol, Cigarros, cigarros. juego de caballos, Correcto. de loterías, Agiley, La Guaraña, 31, Rume 500, Inclusive hasta los tatuajes. hasta los tatuajes. ¿Cuáles serían estos vicios más o menos entonces, Carlos? Mira, tenemos hoy día las redes sociales, todo lo que tiene que ver con las plataformas de las redes sociales. Con Roblox, están con